Að vera brimbrettamaður á Íslandi, það dálítið annað en að vera brimbrettamaður í Kaliforníu. Iceland truly is a yin and yang experience. You know, it can be everything from brutal and unrelenting and makes you question why you're doing what you're doing in order to, you know, have fun in the ocean. Ég held að fólk oft haldi að við séum klikkuð að stundi þetta hérna heima, en svo getur það líka bara verið ógeðslega næs og fólk að fara eftir vinnu, þú veist, góðu veður á sumrin í Þorlákshöfn og sem hafa sameiginlegt að vilja stundi eitthvað heilbrigt úti í náttúrunni. En manstu hvernig þetta var í byrjun? Hvað við vorum fáir og hvað þetta var erfitt? Við vissum ekki neitt. Vissum ekki neitt. Gátum ekki lesið eina spá. Gallarnir voru glataðir. En núna, þetta var slow burn. Þetta byrjaði hægt, það var alltaf sami hópurinn. Það var allt sami hópurinn. En síðan gerðist eitthvað. Ég myndi segja að þetta er svona aðal hlutinn af lífinu mínu. Ef það er eitthvað sem ég skilgreinir mig sem, þá er það brimbrettamaður. Ekki fyrir bara rosalega nýlega sem BBFI var stofnað. Það var ekkert íþróttafélag fyrir brimbretti. Það var ekkert sem hægt var að stunda. Það voru engin byrjendanámskeið fyrir nýlega og það var ekkert hægt að fá bretti hérna á auðveldan hátt. Ég held að við séum að fá sprengjun af ungmennum bráðlega, sko. Það getur verið alveg brjáluð ævintýramennska í kringum surf á Íslandi. Það er fullt af öldum hér og þar sem að virka bara 5-10 sinnum á ári og maður er einhvern veginn endalaust að reyna að ná þeim öllum þegar það virka. Þá er þetta bara eitthvað sem þú þarft bara að gera full time og geta að losa þig hvenær sem er og vera tilbúin að keyra hvers sem er hvenær sem er. Síðan ertu með öldu eins og Þolla. Þetta er bara hinn fullkomna alda til að grípa í, til að fara að æfa sig, til að fara að hafa gaman. Og hún bara eina aldan á Íslandi sem að einhvern veginn bara virkar frekar oft, sko, og er bara góð frekar oft. Það var mjög stutt síðan að ég skildi að alda er ekki bara alda. Ég vissi ekki að það væri bara til svona verðmætar staðbundnar öldur sem eru bara eins og skíðabrekka eða laxveiða. Þegar ég heyrði fyrst að ætti að fara að eyðileggja öldunni í Þolla,
Ég held að í fyrst held ég að maður hefði alltaf trúa þig. Landfyllingin byrjar hérna, þar sem að þessi stytta í dag og sker beint hérna út. Þannig að landfyllingin myndi koma alveg hér og út og þarna, þar sem aldan að brotna. Þetta verður bara til þess að aldan ónýtt, gjörsamlega. Það er ekki spurning að þetta hafi áhrif á hana, heldur verður hún gjörsamlega ónýtt. Já, það er alveg fáránlegt að fórna svona frábæru útivistarsvæði fyrir illa skilgreinda landfyllingu. Við réðum fagmann á þessu sviði. Það er hvergi á Íslandi til maður með jafn mikla kunnáttu og þessi sem Brunnbrettafélagið réði og hann sagði í skýrslu að þetta myndi hafa slæmar afleiðingar á ölduna en hönnurinn og verkfræðistofan Efla fer þar með rangar upplýsingar að þessi framkvæmd muni ekki hafa nein áhrif á ölduna sem rangt. And if you were to give me pleasure, I would be your soul's protector. I'd sail from harbor to just to sing you. Og við höfum GPS staðsetningar frá úrum surfarana sem sýna að við erum að surfa ölduna upp við strandlenginguna og eftir strandlengingunni og samkvæmt þeim hnitum sem eru bara á svart og hvítu þá fer landfyllingin yfir meira en helming á öldunni. Fer bara beint yfir. Restin af öldunni, ef að hægt að kalla það rest af öldunni, það verður ekki neitt nema eitthvað smá brot sem fer svo beint inn í einhvern ristan og varnargarð. Ef einhver reynir að surfa þetta algjör slysagildra. Það verður bakkast af öldunni þarna, þú getur slegist utan í hana, þú kemst ekki upp og hún bara, það er ekki eins og þetta bara, hún bara ónýt. Við Brunnbrettafólk erum ekki á móti því að Þorlákshafnarbær stækki höfnina sína. Enda landfyllingin ekki hluti af þeirri stækkun. Þetta illa skilgreind landfylling sem á eftir að eyðileggja frábært útivistarsvæði til frambúðar. Og því erum við að mótmæla. Það er ekki verið að eyðileggja þetta fyrir komandi kynslóðir, fyrir höfn. Nei, þetta er fyrir landfyllingu, þetta er fyrir bílastæði, jafnvel, eða eitthvað. Þeir geta ekki sagt hvað það er. Brunnbrettafélag Íslands var í byrjun í nánu samtali við Ölfus og það leit út fyrir að þau vildu vinna með okkur að þessu máli og vernda þessa öldu. Og fundurinn endaði þannig að við gáðum þeim brimbretti og tókum í höndina og allir voru brosandi en síðan byrjuðu að moka yfir ölduna bara snemma á sunnudagsmorgni. Án þess að vera með framkvæmdaleyfi eða neitt. Og þessi alda eins og barnið okkar, þetta bara hjarta brunnbrettamenningar á Íslandi. Okkur ekki sama ef einhver kastar stein í barnið okkar, sko. Og hefðu við ekki stoppað þetta, þá gæti vel verið að aldan væri ekki hér í dag.
að hugsa bara að margir staðir sem veita ánægju og hamingju fyrir þjóðfélagsþegna Íslands, ef að þeir bara hverfa, það yrði bara rosa sorglegt og myndi breyta lífinu á Íslandi. Ég meina það mjög fallegt við að þú veist, þetta tengi saman alls konar fólk á öllum aldri og úr öllum þjóðfélagsstéttum sem eiga það sameiginlegt að vilja gera eitthvað heilbrigt út í náttúrunni. Framtíðin sem við dreymum fyrir Þorlákshöfn svo að bærinn haldi áfram að blómstra, atvinnulífið haldi áfram að blómstra en ekki síður mannlífið, lífsgæðin, að við náum að nýta náttúruna og náttúruauðlindirnar sem við höfum í túnfætinum og vinna með þær, vinna með tækifærin sem við höfum. Og við eigum að umfaðma þessa möguleika og fá besta fólk í heimi sem einmitt elskar þessa íþrótt. Og það eru bestu arkitektar, það eru bestu hagfræðingar, það eru bestu forritar í heimi sem var alveg til að hanga í þessum bæ sko bara mánuðum saman bara út af þessari öldu. Og ef ég væri ferðamaður að koma hingað í bæinn, þá þætti mér mjög spennandi að sjá Íslendinga í ísköldu sjónum á brimmbretti. Fá kannski bara að horfa það yfir góðu mat eða kaffibolli eða úr heitum potti. Nú eða fá tækifæri til að prófa sjálf. I'll put it simply, if this was anywhere else in the world, this wave would be protected, it would be something that would be a national treasure. And my hope is that Icelanders can come to that conclusion before making a decision that's going to take it away forever. Fyrir norðan alda sem hefur verið sett undir svokallaða hverfisvernd. Þar hefur bæjarstjórn Fjallabyggðar komið sér saman að vernda ölduna og útivistarsvæðið í kringum hana. Og það bara frábært dæmi hvað bærinn getur gert. Hið sama getur Þorlákshöfnarbúar einnig gert. Ef að 20% af bæjarbúum vilja efna til atkvæðagreiðslu, sem sagt nýta sér lýðræðið, þá gætu bæjarbúar vernda þessu öldu, sett hann undir hverfisvernd. Og við vonum bara að það verður farvegurum sem verður tekinn til þess að passa upp á þessa náttúru og að bara framtíðar kynslóðir geti notið hennar. Og við eigum skilið eftir að hafa drukknað í 1000 ár, þá eigum við skilið að surfa. Það bara 100%, bara það það sem við eigum inni hjá náttúruöflunum. En þetta er bara einhver besta gjöf sem ég geti gefið börnunum mínum. Það er að læra að leika sér í öldunum í sjónum, sko. 'Cause it feels so good when I dive into your ocean, when I'm drifting on your tides, heading for a distant shore. And I want you to know one thing, as the winter gets closer, you are my paradise, you are my mountains tall. The hardest thing she found about walking away, the longer she stayed, the heavier the chains became. She heard about God and the angels above, but heaven is home, drinking with the one she loves.
'Cause it feels so good when I dive into your ocean, when I'm drifting on your tides, headed for a distant shore. And I want you to know one thing, as the winter gets closer, you are my paradise, you are my mountains tall. Yeah, you are my paradise, you are my mountains tall.